Nɛr mal kɛ nhiam bia kä Nuer TV. Ji̱n mi ɛ ji̱n Nuɛr mi lar ɛn ɣöö pa̱a̱r kuɔl ɛn ɣöö a kuäär mi bi mal bi nööŋ. Di jiök ɛn ɣöö ji̱n mi lat i̱ mɔ ci thuɔ̱k kɛ kac. Pa̱a̱r kuɔl cä lɛt kɛ kui̱ kä bi mal bɛ ben. Ɛŋu mi kɛnɛ lia̱a̱ nakä Nuɛr mɔ kä Nasir kɛnɛ jɛ condemn. Lia̱a̱ nakä na kä Ulaŋ kɛnɛ jɛ condemn. Lia̱a̱ nakä na kä Pangak, Old Pangak, cu mɛn New Pangak kɛnɛ jɛ condemn. Ɛŋu mi nakä na mɔ kä Mayom kɛnɛ jɛ condemn. Ɛn täämɛ ŋotdɛ wakä mi nakä na kä Nasir thilɛ mi latdɛ. Nakä na kɛ Riek Nhial kɛnɛ jɛ condemn. Ɛŋu? Thil mi cɛ lat ɔni, ɛŋu mi thil mi lat thi̱n kä jɛn ɔ jɛn i̱ ram mi lat yɛn ɣöö ram mi dia̱a̱k kuäär kɛ gua̱a̱th Doctor Riek Machar. Kä thilɛ jɔwdɛ mi canɛ liŋ mi ŋothɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn derɛ la leader mi dɔ̱ŋ dee jɔwdɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱dan ruacɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ Kiir Mayardit kɛnɛ jɛ kueth duer kɛ ta̱a̱dan nɛ Kiir Mayardit näk na kɛ jɛ. So nɔmɔ jakä jɛ ko, cɛ dee lɛ cɛ ciɛ kuäär. Pa̱a̱r kuɔl jɛ ram ëëdan ëë ci rɔɔdɛ kuany kiɛ ca kuany la interim chairman kɛ gua̱a̱th Doctor Riek Machar. Kɛ lɛ ni latdɛ ɛ jɛn ɣän ca kuany. Ɛ kui̱ny a kuany a lo̱ bä cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th Riek Machar, ɛ mɛn mi ca Riek Machar ca jɛ luny kä thiec jɛn gua̱a̱thdan ca yiɛn thi̱n Kiir Mayardit. So jɛn kɛ lɛ mi daan tëë thi̱n. Mɛn mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ jɛn la latdɛ mɔ. But duŋni ɣöö ci ŋuan i̱ rin bi gɛr ɛn tɛmɛ. Ci lɛ la jɛn ta̱a̱ ruac jɛ dan mëë la ruac ɛn ɣöö i̱ Doctor Riek Machar bɛ la ram ɛ dan ɛn bi gɛl mi kɔam cäŋ ɛ dan ɛn ca jɛ luny kä thiec jɛn ɛ. Ɛn tɛmɛ ɛn puɔ̱ny ɛ Pa̱a̱r Kuɔl ku expand ni nɛy mi support te rɛy kɛ. Ɛn ɣöö dee ka support ɣöö cop kɛ di cuŋ ɛ jɛ kɛɛl ɔ. Lo̱c cɛ lɛ jiɛn kä ta̱a̱ i̱dan. Ni ŋɛ jiɛn ɛ kual lat ɛn ɣöö ca Pa̱a̱r Kuɔl ca ɛ dee ŋɛth kɛ ɣöö jɛn min latdɛ la ma̱a̱ny min latdɛ ci duundɛ. Ɛ mi bëë kä Kiir Mayardit bëë kɛ SPLA IG. Ɛ jɔwädan kɛɛliw mi la latdɛ kɛn diaal ŋɛɛnyɛdan ɛ gui̱ni cɔl la na jukɛ rubbish. Inɔnɔ. Cäŋ ca juŋ bi juŋ na rubbish. Rubbish mi lotdɛ ɣöö thilɛ mi lotdɛ. Thilɛ mi lotdɛ jɛ lotdɛ mɔni. La mi jiäk lɔ mi thil luɔt. Thilɛ luɔt jɛn mɔni. So mi raan jiök ni ɣöö ji̱n wi̱i̱nɛ bi juŋ wä. Thilɛ mi naŋ thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn la rɛy jɛ. So ci, ca Pa̱a̱r Kuɔl ca jɛ dee ŋɛth ɛ wä ni ri kɔn la Nuɛɛr cɛ dee min tuɔɔk. Kɛ speech mi kɛ dee kɔn ɛ latdɛ, thilɛ mal mi te thi̱n, kä thilɛ leadership mi te thi̱n, mi dɔ̱ŋ lɛ lar ɣöö jɛn bɛ Nuɛɛr bɛ kɛ bo̱th gua̱a̱th ɛmɛ. Totally, cɛ lɛt. So nɛmɛ ni jɔw mi dee yɛn ŋa̱c ɛ gɔaa, kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ, ci Pa̱a̱r Kuɔl cɛ la jɛ ram mi daan ɛ guic kɛn waŋdɛ, ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ Kiir Mayardit ci lɔcdɛ wä tɛth ɛn ɣöö, bi Pa̱a̱r Kuɔl bɛ la kuäär, kä ba jɛ la̱th gua̱a̱th Dak Riek Machar ci kɛ duɔ̱ɔ̱p raan i̱ kɛn ɛn guic kɛ jɛ. Ba nɛmɛ i̱ lät kɛnɛ ko ba 2018 peace agreement i̱ ca tha̱a̱ny i̱ tuɔɔk bɛ wä guäthdɛ. Nɔmɔ cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛn ɣöö ba Pa̱a̱r Kuɔl ba ji̱ endorse ɛ party ni ci kɛ South Sudan Opposition Alliance, ɛnɔnɔ, kɛ mi cɔal kɛ South Sudan kiɛ Sudan People Liberation Movement faction, kɛnɛ jɛn mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, ɛn ɣöö ci kɛn Pa̱a̱r Kuɔl ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö jɛn ɛ kuäär nɛmɛ ni misleading. Dee jɛ kulɛ ŋi̱c ji̱ di kä kuäär ɛn kuäär min ruac SPLA-IO jaathin bi ni ɣöö tëë kä thi̱ji̱n. So mi go̱r ni ɣöö bi mal bi ben kiɛ Kiir Mayardit mi duundɛ fair la thuɔ̱k ɛ lo̱o̱ pɛrɛ na, Dak Riek Machar a luny ɛ kɔ Dak Riek Machar thilɛ duer mi cɛ duer yaŋ kɛl. Mi wä yan jɛ kɛ something mi la politically motivated cɛ mi la gana la rɛ ci politics, ci politics. No, this is politics, okay? So Pa̱a̱r Kuɔl ci somebody mi dɔ̱ŋ dee trust, kiɛ dee na car ɛn dee lath kä nyiŋä tin kɔn latdɛ. Mɛn nɔŋ destruction cɛ mi kɔn nɛnɛ thilɛ mal mi cɛ ni ben ni gua̱th ëëdan ëë cɛ kuäär mɔ cɛ jɛ jek. So na mi go̱rɛ kä jɛ loŋ ɣöö jɛn dɛr a ruac. A ruac a la a ku condemn a jiök Kiir mi lɛ di ŋɔ mi jek, but nothing mi ci bɛ raar thok up to now. So jɔw mɛ dee yɛn lim kä da̱k wä kä yɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer TV ku subscribe. Nyuak a ni di kɔ̱kiɛn bia tɛm mal.